Mông anai Jrai New Free bơni abih bang mơ̆n wa ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing ƀôn sang anih tơjĕ hăng tơlơi mơđung đĭ kơ tơlơi yăl dliê Jrai New Free anai, kiăng abih bang tŭm klôm kơ ană ƀôn sang Đêga ta thâo lĕ ƀuh klă kơ bruă kơ tơlơi truh grăp mơnit mông kơ hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp. Yua anŭn hrơi anai ta ƀuh hiư̆m pă ta ƀuh, ră anai blan anai mơ̆ng thŭn anai. Thŭn 2025 anai. Anŭn yơh lu ayŏng adơi ƀôn sang ta ră ruai kơ tơlơi pơhiăp laih dơ̆ng hăng tơlơi hơdip ră anai hmâo tơlơi rơnŭk rơnua laih dơ̆ng tơlơi đăp năng yơh ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Anŭn kơ mơi ƀuh ră anai hiư̆m pă truyền thông hơnai ră, trang mạng xã hội hơnai lĕ lan tràn djăp djang anih tăm yơh kơ tơlơi arăng dlê. Ră ruai kơ bruă hăng tơlơi mthưr, laih dơ̆ng tơlơi ia lip ƀơi anih ñu iâu làng Ba Đình Hà Nội. Laih dơ̆ng ƀơi anih kơ tơlơi Sài Gòn, mơsĕ mơ̆n ră anai phrâo hrơi tăm brơi, mă mơ̆ng lơ sa tăm dih, ră mă dua hrơi anai. Tơlơi ră dlai kơ ƀuh hiư̆m pă tổng lãnh sự Việt Nam ƀơi anih čar tač rơngiao. Lĕ Việt Nam hăng anai lĕ hiư̆m pă arăng čih hĭ, Mi kiăng trục xuất hĭ, ƀu kiăng tŭ jum ôh tổng lãnh sự Việt Nam ƀơi anih čar Mi. Laih dơ̆ng tổng lãnh sự Mi ƀơi anih čar Việt Nam ƀu kiăng mă bruă ôh hăng tơlơi tŭ anih čih, tơdah ñu mă bruă ñu iâu ƀu yap prăk ôh. Anŭn đại sứ Việt Nam, đại sứ Mi dŏ ƀơi Hà Nội anai lĕ kiăng krư̆ ƀăng hĭ, ƀu dưi dŏ anih anŭn ôh. Hà Nội hăng ñu iâu Hồ Chí Minh ƀu brơi mă bruă ƀơi anŭn tah. Anŭn yua hơget lĕ hơdră ñu yap chiến lược tổng thống Donald Trump mă bruă hơdră tơlơi anai lĕ. Yua ta ƀuh lĕ abih bang bruă kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu tui gưt hăng tơlơi phiăn geh găl kơ tơpul ƀun kơ ƀuh. Laih dơ̆ng yua hiư̆m ƀơi hơdră kơ ană ƀôn sang tơdah hơdră tổng thống Donald Trump trŭn. Laih dơ̆ng ƀing mơnuih mă bruă ƀu tŭ ư ôh, laih dơ̆ng ñu ƀu hmâo yap nua kơ tơlơi prăk mă bruă hrơi ôh. Anŭn ră anai ƀing Yuan ră anai mĕt wa, ta ƀuh tơlơi ñu rŭng răng mă kơ tơlơi hơdră kơ tổng thống Donald Trump ngă trŭn hơdră kơ tơpul kơkum anai. Yua kơ lĕ, yua kơ tơlơi tŭm klum abih bang bruă hơdră lĕ mă bruă hăng tơlơi phiăn mơnuih. Anŭn Việt Nam hăng anai lĕ tŭ kơ đe iâu rêu rao tăm yơh kơ tơlơi bruă hơdră mă klă ană ƀôn sang kơ ñu pô ñu lĕ ƀu yơh. Ƀu lĕ ôh hơdră kơ Ơi Adai ñu iâu rơnŭk lŏn ala rai lŭt anai. Ƀơi Hà Tĩnh anai, Cà Mau anai, Cần Thơ anai, laih dơ̆ng Thanh Hóa anai, làng Ba Đình Hà Nội anai, ia lip čih. Hơnai pơčơk tăm tŭm pluh kring hơnai lĕ ƀu thâo hmâo tơlơi hơdip ôh sang. Laih dơ̆ng dram gơnam ƀu thâo nao yap ôh. Lu lin tăm yơh, djăp djang tăm yơh. Ană ƀôn sang kơčŏk hia đôč. Anŭn ta ƀuh mơ̆ng pă kơbiă, kơbiă mơ̆ng đảng kơ ñu yơh. Ngă tơlơi anai. Yua kơ ta tŭ kơ đảng, đảng kơ ñu lĕ hiư̆m pă anai. Jan hlim ƀu hmâo anŭk tŭk ôh. Hơnai ñu hiư̆m pă, ñu pư̆ čroh noh djăp anih. Čroh anet ñu pư̆ anet, čroh prŏng pư̆ prŏng mơ̆n ñu iâu đập thủy điện. Laih dơ̆ng kyâo, tơlơi phun kyâo ñu iâu anŭn, giữ nhiệt kơ lŏn ala anai pă. Ñu prai abih kyâo anet ñu mă anet, kyâo prŏng mă prŏng, tha mă abih yơh. Kyâo anai yơh ñu iâu giữ khí hậu, khí mơnik tơlơi hrip. Angin laih dơ̆ng hrip, tha ia anai dih lĕ ñu hmâo mơgang kơ lŏn ala. Kyâo ñu mă hĭ kyâo mơ̆ mă tơlŏ pơtâo ñu pă, ia pă ñu nao. Ia ƀu thâo nao hrip ôh, tơlŏ pơtâo lĕ ñu giữ nhiệt. Ia ñu brơi cân bằng kơ lŏn anŭn. Pơ pơtâo lĕ ñu ia lĕ, kyâo lĕ ñu hrip. Ia jan anai dih, ñu thâo sat ai hĭ. Laih hla kơ mă, hra hla anai yơh ñu iâu khí mơnik hrip, tŭ chất độc, tơlơi angin ngot soh sat, čơ ƀing tơlơi ƀu hiam anŭn. Tơl pluh, tơlơi mơnuih suă čuya hiam mơak. Samơ̆ đối với Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ƀu thâo ôh tơlơi anŭn. Ñu tuh kơ Ơi Adai gơ̆, ñu tuh kơ yua lŏn ala, ñu tuh hăng rơngit ñu lĕ. Thời tiết ƀu hiam ôh. Thời tiết ƀu hiam mơ̆ng pă ñu kơbiă, kơbiă mơ̆ng kơnuk kơna mơnuih ngă. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn mơi ƀuh kơ lĕ kơ tơlơi tŭm klum. Ră anai lĕ ană ƀôn sang kơčŏk hia, ri kơ ană ƀôn sang Yuan ñu ƀuh mă Đảng Cộng sản Việt Nam anai. Laih dơ̆ng kơ ană ƀôn sang Đêga tăm yơh, mlŭk mgu tăm yơh, ñik ñak kơ tơdang ta pô. Lĕ Đảng Cộng sản kiă kriê tơ ñu hiam. Dua, sa dơ̆ng ñu lĕ đaŏ kơ Ơi Adai, ăt klă yơh. Ih ƀuh yơh. Ñu ƀu thâo krăn ñu đaŏ Ơi Adai, ñu đaŏ yang sat, ñu ñik ayŏng adơi ƀôn sang, ih ƀuh yơh. Hơnai đaŏ Ơi Adai kah Đảng Cộng sản git gai hơnai lĕ ñu ngă kơ̆ng lĕ, ñu ngă kơ̆ng jơlan ƀing ta pô đaŏ, đaŏ 10 thŭn, 20 thŭn, ñu ngă kơ̆ng lĕ anŭn yơh. Đaŏ sa kiă tui đảng. Tơdah đaŏ ƀu hmâo đảng kiă kriê ôh, anŭn lĕ ƀu djơ̆ đaŏ Ơi Adai ôh. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơdah ta lĕ ră ruai ñu lĕ lăng pơhiăp Ơi Adai anai, ƀu djơ̆ ñu lăng pơhiăp Ơi Adai ñu kiăng mơ̆t lĕ, ñu lăng pơhiăp Ơi Adai ñu plư. Mă Ơi Adai blah Ơi Adai mơ̆n ñu ngă. Yua mơsĕ anŭn kơ tơlơi tŭm klŭm kơ mơi ñu tlĕ mơtam mơtam hăng tơlơi tar ƀar lŏn ala, ƀing ih anăm ƀuh ih pah ƀing Yuan Đảng Cộng sản Việt Nam ôh. Yuan ñu ƀu hmâo khăp tơ ih ôh. Ră anai ih ƀuh laih, lŏn ala čư̆ čan kyâo pơtâo hơnai, mơ̆ng anai pơ anăp ih lăng, mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng. Tơdah ană ƀôn sang ta, ƀu thâo tơ ih ôh. Wơ̆t pơ Mi, wơ̆t pơ Việt Nam, lu mơnuih pơkŏn dơ̆ng. Kơ tơlơi anai lĕ rai yơh. Hơnai ană ƀôn sang Yuan, hơnai rŭng tăm djăp anih tăm. Ka ƀu lĕ kơnuk kơna mă lŏn ala. Laih dơ̆ng adai rơngit prai mơ̆n. Ană mơnuih dram gơnam kơ ñu pô. Laih dơ̆ng sang anŏ, sai huă ñăm ƀơ̆ng ñu djăp yơh. Laih dơ̆ng mơnuih, dang mơnuih mơ̆n, tổng thống Donald Trump ngă kơ ñu hiư̆m pă, kiăng čưh hĭ tổng lãnh sự Mi, laih kiăng krư̆ măng hĭ ƀu dưi dŏ anih lŏn čar Việt Nam ôh. Anŭn ih hmư̆ mơ̆n, tơlơi kâo pơdăng đĭ, kâo phiơng đĭ lĕ anŭn mĭt wa, dah ih sem lăng hrơi anai mơ̆n, kâo pơdah đĭ. Tơlơi ruă rơwe lăm lơ sa, hmâo hiệu lực. Mơ̆ng anih čar Mi mơtrŭn. Tơdah ñu đại sứ Mi dŏ ƀơi Việt Nam, hmâo dua bit anŭn, ƀu tui gưt ôh, ñu lĕ làm việc không đồng, ƀu hmâo tĭng nua prăk ôh či. Yua mơ̆ng ƀă kơ biă, anŭn anai ƀing arăng chuyên gia, ñu yua chuyên gia Việt Nam hơnai arăng tŭ, yua suy ngẫm bình luận kơ tơlơi hơdră tổng thống Trump, hiư̆m pă lĕ Việt Nam kơ̆t ñu hmâo tơlơi soh, mơ̆ng tơlơi phiăn. Anŭn ñu lĕ. Tơdah tơlơi soh yua kơ̆t ñu krư̆. Pơmăng. Pô pơgơ̆ng mă bruă kơ ƀôn sang, mŭt tơma čar dih čar anai, ñu yua tổng lãnh sự, đại sứ, ƀôdah tổng lãnh sự Việt Nam. Thành phố Hồ Chí Minh anai, Hà Nội anai, dua bit anai. Đặc biệt ta lĕ anŭn, nước Mỹ mơ̆n. Kâo ka lĕ mơnuih čar Trung Quốc, ƀôdah čar Nhật Bản, ƀôdah čar Italy, ƀôdah Ấn Độ, anai dih kâo ƀu lĕ anŭn. Sa đặc biệt kơ Mi hơnai lĕ ñu kêu gọi brơi klĕ, ƀu brơi dŏ mă bruă ƀơi anih čar Việt Nam ôh. Anŭn huĭ mơi ruai ka ƀu tŭ, mơ̆ ka ƀu găl brơi ană ƀôn sang ta lăng bĕ, mơ̆ kâo đăng gah trang mạng Facebook, ih sem lăng ih ƀuh yơh. Kâo tơlơi hiư̆m pă ñu lĕ. Tơdah kâo pơhiăp lĕ ƀu hmâo rup ôh, ƀôdah kâo hiăp ƀu đôč ƀing ih lĕ kơ mơi ƀal, kiăng tơ Yuan lĕ kơ ta hiư̆m pă xuyên tạc bóp méo thông tin sự thật ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Yua anai lĕ Yuan ñu pô hiăp. Anŭn yơh. Grăp mơnit mông, grăp hrơi mông, mơi pơdah, mơi pơhiăp lĕ hmâo rup, sa hrơi anai kâo hmâo dưm rup ôh, kơ tơlơi anai lĕ kâo brơi ih lăng gah trang mạng, tơdah ih hmâo mông, brơi ih sem lăng gah anih, kâo pơdah kơ trang mạng Facebook. Kơ tơlơi yit lĕ anai. Tơlơi anŭn mơ̆n, tơlơi tŭm klŭm mơi kiăng mơtam mơtam ayŏng adơi plơi pla. Tơlơi đaŏ ră anai ih thâo lu brơi răng. Tơlơi đaŏ, lu tơlơi đaŏ. Samơ̆ ƀiă mơnuih đôč thâo krăn kơ Ơi Adai, đaŏ Ơi Adai. Ih ƀuh ană ƀôn sang ta anai, đa đaŏ kơ prăk, đa đaŏ yua kơ đom hơnưh. Đa đaŏ kơ tơlơi hmâo kul gŏp, đa đaŏ kơ tivi, đa đaŏ kơ mì tôm, đa đaŏ kơ prăk. Kơnuk kơna pơtô tơ ñu anai hiư̆m pă, kơnuk kơna pơtô kơ ñu, ƀu djơ̆ pơtô ñu kiăng ngă kơ jơlan, kơ ƀing ƀu hmâo tơlơi đaŏ ôh, kơnuk kơna pơtô kơ ñu brơi čŏng, pơdơ̆ng, mơnuih ană čô Ơi Adai phŭn. Ih ƀuh yơh. Anŭn ayŏng adơi mĭt wa, brơi ih răng. Tơlơi đaŏ lu ră lĕ yŭng tơlơi đaŏ anai. Ta anăm mĭn ôh kâo đaŏ hiam, đaŏ hiam. Hiam ih ta đaŏ hmâo song săn tơ bruă ih ngă dih dih. Ih thâo laih cộng sản, ih thâo laih. Tơlơi đaŏ lĕ hiư̆m pă, ñu ƀu brơi tơlơi ngă ôh. Ka hmâo ôh lĕ đaŏ lŏn ala lĕ hmâo Ơi Adai hmâo. Đaŏ lŏn ala kơ đaŏ rup trah. Đaŏ yang sat mĭt wa. Đaŏ Ơi Adai kah. Anăn Yêsu Krist, anăn Ama ñu Yêhôwa, anăn Yêhôwa Ơi Adai. Anŭn kah hmâo tơlơi pơklaih anŭn. Tơdah đaŏ kiăng hmâo tơlơi mơak, đaŏ kiăng hmâo sang tiền tỷ hă, tiền triệu hă, tơlơi anŭn. Tŭ ta či đaŏ. Tơlơi đaŏ ƀu djơ̆ dŏ ƀơi lŏn ala ôh, tơlơi đaŏ dŏ pran jua mơnuih, tơlơi đaŏ dŏ ƀơi Ơi Adai phŭn dih. Yua kâo kơ kâo kiăng ruă ruai anai, kâo ruă ruai kơ kâo mŭt lu ayŏng adơi bình luận ta, tơlơi ñu tlaih čun ruă ruai kơ ñik ñak kơ mơi. Rĕ ƀing đaŏ anai, ƀing ƀlŏr, ƀing đaŏ tŭ ngă đĭ čar, ƀing đaŏ thâo ruai kŭt răng. Đaŏ thâo ngă hiam tơm čang jơlan pơdah brơi kơ ƀing mơnuih mlŭk mơgu. Đaŏ jing pơdah brơi apui ƀing dŏ kơnăm mơmŏt. Tơlơi đaŏ ñu khŏm hmâo lŏn čar. Anăm mĭn ôh lĕ đaŏ hmâo lŏn čar, ih ôh. Đaŏ ih khŏm thâo hluh. Thâo hluh gơ̆t ih khŏm hmâo lŏn čar. Mơ̆ng rơnŭk đưm ih lăng wĕ. Rơnŭk Môsê hlâo dih. Rơnŭk Môis mơ̆ng pă ñu kơbiă. Yua gơ̆t ñu pơčă tlaih ană ƀôn sang, ană ƀôn sang ngă hlŭn čar Êjiptô. Yua ñu ƀơi, hlơi pơtlaih ană ƀôn sang ñu, Ơi Adai pô brơi Môis, dua ñu Arôn. Tơbiă tlaih mơ̆ng čar Êjiptô, kăn ñu sĭ mơyah, yơh. Mơ̆ng ñu dŏ mơ̆ng čar ngă hlŭn. Kơ čar tui hiư̆m pă lu mơnuih djai ngă hlŭn nanao yơh. Laih dơ̆ng mơ̆ ih pơtlaih lăm anŭn, tơbiă anŭn trơn har tŭ mưč mač tŭ ñik ñak tơhil kơ mơ̆ ih tŭ mơ̆. Ih ƀuh yơh. Ta rơnŭk ta mơ̆ phara ôh. Tăp năng lĕ hiư̆m pă, đaŏ anai thâo kâo lŏn ala, đaŏ anai thâo ngă chính trị dơ̆ng, đaŏ anai thâo ngă tị nạn dơ̆ng, ƀuh yơh. Ñu thâo ƀuh Khua Yêsu đưm dih. Khua Yêsu hiư̆m pă ñu tị nạn mơ̆? Tị nạn Khua Yêsu, amĭ ñu tơkeng hiư̆m pă, ƀu dưi dŏ ôh lŏn anih ñu tơkeng anŭn, tơbiă čar pơkŏn. Yua kơ tơpul pơtao Hêrôd mơ̆n jih. Ta anŭn hmâo phara mơ̆. Anŭn kâo tlaih čun tui anŭn mĕt wa ah, kâo khăp pap abih bang ih tơdah ră ruai amăng tơlơi đaŏ, ih thâo lu hloh kơ mơi. Ƀing ih găn lĕ hlâo, djăp hră črăn lĕ ih ƀuh. Brơi ih thâo pơñen, abih bang bruă tơlơi mơi ră ruai anai, brơi thâo klă. Mơnuih hmâo sang, čim brĭm hmâo rŏh, jao hmâo amăng. Ƀu djơ̆ ôh ta hơdip lĕ ôh hmâo amăng, hơdip, bip hăm mơnŭ ñu phara. Bip ñu bip ƀơ̆ng mă ia. Yua dah Ơi Adai hmâo hrih jing, jing pô jao jua mơnuih. Ta mơ̆ hil kơ ñu ôh, samơ̆ brơi ñu thâo krăn kơ ñu pô lĕ ñu jing. Yua anŭn ta dŏ mă bruă hơnai lĕ pă. Đe dăng jing Jrai đe pơna ta sa, čang jơlan ta. Pơ Yuan mơ̆ng Hà Nội đe kiăng kri lŏn ta Dega anai ta djơ̆. Ñu tơlơi ta ñu kăn thâo lŏm, kiăng ta soh tơlơi kăn thâo tơlơi ñu hiư̆m pă lĕ. Ta hlơi ta ñu lĕ ñu. Yua anŭn tơlơi kơ mơi ră ruai brơi ƀing ih thâo krăn klă. Hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp ta či ƀuh lu, ƀing hrơi pơhing kơ mơi pơđung đĭ brơi ană ƀôn sang sĕt lăng. Mông anai Jrai New Free kơkuh bơni abih bang mĕt wa ayŏng ƀôn sang anih tơjĕ hăng tơlơi wĭt lĕ anai, mơ̆ng anai mông dơ̆ng mơi pơđung đĭ hăng tơlơi dah pơdah hloh kơ đah, tơlơi đaŏ wơ̆t kơ bruă.